ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Ing kekatamung panalangin, ding kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki, kambe ning karelang familia. Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blesa Pimuar, Sikat Almario family, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, David, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Eric Dutch, Santiago family, Pangan family, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Rosario, Jenny and Tricia May Cortez, Fidel and Puring Mendoza, Rose Andrea Mendoza, Rosario Mendoza, Joe Tantenco, Pineda Capate family, Loren and Marivic Sunglao, Rosario Gasa, Ronald and Edna Ocampo, Marilu Abuda, Corazon Marukut, Martin and Lodi Sazon, Edsel and Annalisa David, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Feli Hiyamisu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Fusuko, Judy Simeon, Jimmy Dizon, Apung Tina Yuson, Aurora Domingo, Francisco Domingo Jr., Rosel, Freddy, Froilan, Fritz, Ross Domingo, Gilbert, Nina, Griliana Santos, Charm Saltiniana, Rudy and Sylvia David, Volet Gaerlan, JR, Kathy and Cheska, Shirley, Mai Castro, Adam, 30, Julian, James, Whaley, Winston, Midel, Sena, Marcy, Armand Manlutak, Emiterio Manlutak. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita Paule, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Milagros David, Ranjali Regina Nulud, Lisandro Lian John Bondoc, Kevin and Pam David, Bernard and Kanoha, Lito and Mercy David, Kens and Kay David, Sis Jean Mary Guanlao, Angelique Sahagun, Rosalina Kayanan, Jonedel Mendoza, Leila Ching, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine, Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Ador and Glenda Valencia, Bong and Katrina Lagman, Pinas Mendoza, Florencia Dimalanta, George and Ruth Simeon, Marshall Simeon, Glenmar and Evelyn Mendoza, Lito and Edel Pintor, Boy and Aning Tungul, Aldrin Carlo Panlaki, Hill and Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Dr. and Mrs. Luis Ledesma, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Regina Flores, Marita and Lito Paule, Adriano and Christina David, Alvin David, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Kerwin and Ana Marie Ducos, Anaya Claire Ducos. Para king malagwang kapaldanan da ri Estrelita Soriano, Helen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalak, Marcel Cuenco, Orit Hofstein, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Keith Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gosum, Princess Serrano, Celerina de Leon, Noel Limin, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Jill Bordeus, Cristina Prado, Roland and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy, Jose, Mary Claire Ocampo, Honorata Briones, Marlene Hinco, Thelma Rodriguez, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Mario Eliseo and Laura Medina, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Glenda Villar, Oscar and Edwin David, Juanito Mañalac, Florencia Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Luz Colala, Marlene Ocampo, Juanita Mañalac, Almira Veron Navarro, Florentino Suba, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Ricky Lusung, Amado Ramos, Richie Rivera, Desmond Malik, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Danilo Dizon, Irene Vitug, Connie Esguerra, Danilo Dionisio, Edgar Garcia, Clarita Gosum, Ising Romero, Catherine Reyes, Emmanuel David, Annalisa Vitug, Salvador Mina, Feby Tanga, Jen Ferrer, Lara Cortez, Epifania Liangco, Melchor and John John David, Reynaldo David, Eji Tantenco, Cristina David, Teresita Mendoza, Leonor Domingo, Janicio Cuenco, Ireneo Canlas, Arsenia Hinco, Alicia Bagang, Teresita Mercado, Gloria Felipe, Magdalena Antonio, Peter Vitug, Rodel Mungcal Sr., Edith and Jeffren Mungcal, Victoria Torres, Mario, Dr. Rene Susi, Maribel San Juan, Iano San Juan, Carmelita Castro, Junjun Datu, Catalina David, Romeo Manabat, Vicente and Juanita Regala, Alicia Bagang, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Frederick Castro, Leo and Belcy Charing, Ronald Cuevas, Para king kapayapan ding kaladua ding makatuki. Hello. Ipanalangin tala rin pu ding kaladua ra ri Jerry Rose, Anthony, Ireneo, Cristeta, Irene, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Bert, Mars Anthony, Margarita, Rosemary, Ramon, Guana, Salustiana, Sazon, Josefina, Jose, Benjamin, Virginia, Marshall, Apolonio, Raymundo, Leonila, Francisco, Fernando, Randy, Charlie, Rafi, Carlo, Raquel, Nestor Tayag, Marcelino David, Among Jess Mariano, Carling, Resting, Sayong, Berting, Martin, Domingo, Emmanuel, Gloria, Andri, Salustiana, Inocencio, Glenn, Ines, Apolinario, Pablo, Kayla, Cristel, Epifania, Daniel, Abling, Melania, Edwin, Victoria, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin, Dominga, Dolores, Mariano, Paula, Dominga, Dominador, Florentino, Eduardo, Dominador, Romeo, Miguel, Shink, Miel, Miguel, Pasensia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Umbilina, Jesse, Ronnie, Pido, Among Popong, Domingo, Ernesto, Milagros, Catalina, Pedro, Gregorio, Magdalena, Mylene, Berta, Marivic, Marshall, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camila, Angel Aubrey, Julius Cesar, Anthony, Sofia, Wigberto, Bernadette, Nica, Raquel, Curvy, Edilberto Cruz, Abel Senior and Junior, Rosita, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Marinao, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo Senior, Lourdes, Feliciano, Dolores, Marcelino, Leonora, Jose, Crescencia, Rufina, Ernesto, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Junior, Senior, Isabel, Simeon, Laureana, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Rafi, Alexander, Teresita, Belen, Mario, Silverio, Jesus, Romeo, Mateo, Valentino, Ligaya, Margarita, ampo i Kiku, at ing sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. Tahimik ta pu ngeni, at ban isadya ing sarili tamu para king kapagmasusyan king banal a misa. Alleluia. King lagyu na ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tang pasibayu anting metung a familia na ning Ginung Dios, babie kapasalamatan kaya karing mialiwang grasyang pigkalub na karing familia tamu, manyawad king kayang pamantabe at pamaglingap para kaniting bayung banuang pigkalub na kekatamu, at purian taya ing Ginung Dios, ngening papasyag tamu ing kafiestan ning kayang pangapahayag king mabilug a yatu. Tahimik ta pu saguling manalangin para karing intensyon tamu, para kaniting kekatamung banal a misa. Yagkas ta pung miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O malugud a Dios, ing pusu mi pakiabutan ne ing balang tau keti king yatu. Ipagkalub mung ikeng ngan tutuki kang Jesus, akatab mu mi ya, atalastas at aluguran, ban kasya na ke king kekang Espiritu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anting aldo. Ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa. Dapot keka, sulu ning Ginu, sunlag ya, ing ligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring aliwang bansa. Ari, datang la, uling sasalag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut, at kekang lawan ing malilyari. Kekang memalen, mititipun la ban keka muli. Datang lang ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai, a kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikatmuan kang tula. Galgal ka, uli na ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pabandian da ring bansa. Keka datang ing pibandian a ibat king lipat ning dayat malat. Manibat king Midian at Efa, kamelyu datang la ngan. Ibat Seba naman, gintu at insensu ing karelang daralan. Ipamalita da ring tau ing mayap a depat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sablang bansa king yatu, samba la ngan king Ginu. Sablang bansa king yatu, samba la ngan king Ginu. Sablang bansa king yatu, samba la ngan king Ginu. Sablang bansa king yatu, samba la ngan king Ginu. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan, matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran keka yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit ibie na ing katuliran. Sablang bansa king yatu, samba la ngan king Ginu. Sablang bansa king yatu, samba la ngan king Ginu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikoti ning yatu. Sablang bansa king yatu, sambalangan king Ginu. Sablang bansa king yatu, sambalangan king Ginu. Ding ari na ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buis da keya ra iyampang. Ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari dukul la arapan na, at ding sablang bansa dukul la keya. Sablang bansa king yatu, sambalangan king Ginu. Sablang bansa king yatu, sambalangan king Ginu. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Sablang bansa king yatu, sambalangan king Ginu. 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 Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios, agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisiag na kanaku ning Dios ing liim nang parasan. E mipasiag iting misteryu karing tau karing mengalabas a panaun. Dapot ngeni bilalag na ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti king kapamilatan na ning mayap a balita. Atin lang dake ring paganu, nung makananung atin lang dake ring Judio. King kanuanan ning Dios, dake na la naman ning metung pangaku na ning Dios, king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikit mi ya ing keyang batuin king aslagan, at dinatang ke keti, ba mi yang samban. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait ya i Jesus karin Bethlehem, Judea, kanitang panaun nang Haring Herodes. E melambat kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la king aslagan at pangutang da, "Nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Uling ikit mi yang linto ing kayang batuin at dinatang ke keti ba mi yang samban." Kabud abalita nang Aring Herodes iti, tutu yang megulu isip, antimurin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus na la tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at eskriba ning balen, at kitang na karela, "Nu ya mibait ing Kristo?" Mekibat la, "King Bethlehem, Judea, uling sinulat na pu ning propeta, 'Ika Bethlehem, king labuad ning Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda. Uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen kung Israel.'" Anya kaybat na nita, pepayaus nong Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa. Inusisa na at abalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat pepalakwan na lang papunta Bethlehem, kambe ning anti kaniting panabilin, "Munta kayu at panintunan yeng miamasamas ing anak. Potang ikit yu ne, ipabalu yung agad kanaku, ban keta aku man munta ku at samban ke." Kaybat dang dimdam ing panabilin na ning hari, meko na la. Kabang dalan, linto ya ing batuin, ing kabud batuin a ikit da king aslagan, migpasiuna na ne na naman karela, anggang miras ya at tinuknang tulid ning lugal a kabilyan na ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa panakit da king batuin. Kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklaud la arapan na at simban de. Kaybat biklat da la ring lamak a darala ra, at inampanganan deng regalung gintu, insensu, at mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan na ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes. Anya, menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Happy Three Kings pu. E ne siguru balu ita ne. Dati pu ing kafiesta na ini, ausan deng Three Kings. Oneng mayayakit keng ebanghelyu tamu, e la atlu at e la man hari. Ing sasabian namu ning kasulatan, mapilan a mangabiasang tau. Mapilan a mangabiasang tau. Wise men. Obat wise la? E wais, ha? Ali, e wais. Obat matalinu la? Obat biasa la? Siguru pu uling malawak ing panlalawe da ampong pamiisip da karing bage-bage. Lawan tamu pu ngeni, obat ausan nong wise ning Banal a Kasulatan, obat ausan dong mangabiasa. Adwa mu pung dahilan. Keta pung tauling bahagi na ning ebanghelyo ngana, anyang abalu dang atin yang matsurang balak ing hari kening anak, anyang muli la, menintun lang aliwang dalan. Menintun lang aliwang dalan. Tandanan yu pu ini. Ing taung biasa at matalino, maralas, biasa yang manintun aliwang dalan ampong paralan. Uling pin malualas ne karanasan, malualas ing kayang panimanman, balu na ngan, so bia e ya kabud kening dalan a ini parating dadalan, ali. Biasa yang manintun aliwang dalan. Biasa yang gawang paralan. Manintun yang aliwang style, ban kanita miras ya rin king pupuntalan na. Neng kayi pu makaramdam kang taung masias ku buntuk. Aku mung masias buntuk keni. Atin kung karapatan maging masias buntuk. E manaliwa king style na. E ya biasa ita. E ya biasa. Ing taung biasa, balu na nanung aduanan ning sitwasyun. Okay, mapalyaring masias ka buntuk, pero pota ining pinandit a ini, ausan nang magpakumbaba ka pamu. At ita, ing bayung dalanan mu para keng sitwasyun a ita. Ita pu ing buri nang sabian. E pwedeng sabian, "Maganaka ku kasi e, malambut ku arung, ikayu nang bala, maski makananu." E pu biasa ita, mulala ya ita. Dapat balu mu kapilan ka dapat maging masias, kapilan ka dapat maging firm keng desisyon mu. Balu mung pamyalungan, ban kanita manakit kang aliwang dalan king pupuntalan mu. Nung bisa ko pu kanung mibagsak ampong e magtagumpe keng bie yu, metung mu ing dati yung, metung mung ing pwede yung sabian, makanini mi ya parating gagawan iyan. So, angga ka karin ketang balu mu, angga ka ketang dating gagawan mi makanyan mu, ali. Ing taung biasa, biasa yang manintun, gagawang bayung paralan para miras king pupuntalan na. Amen? Amen. Kadwa, obat biasa la? Kasi menatili lang miyabe-abe. Ali, kaybat deng asamban ning anak, mikakawani na la, minuli na lang kanya-kanyang, ali pu, ali pu. Manibat-ibat, miyabe-abe la, penintun ding anak, anggang nyang muli la, miyabe-abe la pa rin. Atin pung kabiasnan king isipan da ring metung a grupu. Kapilan pa mu pu, mamroblema ku. Aspakan ke ing buntuk ku, makananu keng solusyunan ing problemang ayni. Pilang benging e ku mipapatudtud, uli na ning problemang ayni. Yaku diling mimisip e. Ing gewa ku, pintan ko rening adwa kung kakaluguran, inapag ke karela ing problema, ba. Sinaguli, menakit keng solusyun. Ngara pin pu keng English, "Three heads are better than one." Anya pu neng bayung banua, usu ing reunion, family gathering, homecoming. Ba tang manakit kasangga, ba ta lang akit deng grupu tamu, ba ta lang akit deng familia tamu, na maging malyaring kasaup tamu, nanu man daralan na niting bayung banua. Amen? Amen. King makanyan a paralan, magitang wise, arapan na ning Dios. Amen. Okay, tauling kuwentu. Minsan pu king metung a baryo, atin lang pikatulan a anak. Sasabian da ngan, maklak ya buntuk, bolang ya ing anak a yan, lon ye ngara. Ausan de ing anak. O ito, ngara kayu makanyan. Apagdo kaya reng aduang barya. Metung 5 pesos, ing metung 20 pesos. Menakit na ko pu karetang bayung 20 pesos, ano, something, tansula, okay. Papamilinan de ining ausan dang bolang a anak. Mamili ka, ngara kayu makanyan. Kaybat ining anak, lawen na la reng pera. Kaybat mangamus yang buntuk. Yan mo kayu. Kaybat, pili na neng 5 pesos. Saka ne mulai. Saka na maili kanita reng mibabarkada, talagang bolang yang aran. Minsan pu, atin yang kakaluguran ining anak a ini. Inigut ne. Ngana, hoy, ngana. Mekeni yan. Talaga bang bolang ka, ngana? E mu balu na ing 20 pesos, halus apat ya halaga kesa king 5 pesos pipilinan mu? Kamulalan mu talaga, e mu balu ita, ngana kayu. E, kaybat ya ing anak, ngana. Balu ku, ngana. O, ba't pipilinan me 5 pesos? Ngana. Kasi istung pinili keng 20 pesos, e da na ku papamilinan pasibayu. Lon mo reng 5 pesos a tipun ku, o, maikit la keni. Ing Apung Ginu pu, dakal pa problemang arapan tamu. E pa yari ing COVID, atin pa pu, menaliwa na ne naman aske. Adwa namu ning Apung Ginu, magitang biasa kening bayung banua. Biasang manintun aliwang dalan at biasang makiabe king metung at metung. Amen. Talakad ta ngan pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King aldo iti, inyang ding taung ibat king marayung lugal, dinatang la ban samban ing Ginung Jesus. Bustan tamung ing kekatang panalangin maging kasinlawak ne ning yatu. Nga tamung manalangin king Ibpa. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ulitan taya. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag ya karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia matula nong tanggapan kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura, manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban king panaun ta malaganap ing katuliran at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding tau ning Dios damdaman do ring kalulu king karelang pamanigapu, malunus la karing maina at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at makomberti la, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Yabe tala pu karing panalangin tamu, Ding kapatad tamung masakit, i Trixia Catherine Canlas, Ryan Paul Morales. Para pu king kapasalamatan nang Atsing Volet Garland, para pu karing kamaderu ning organisasyun midaraun kaniting banal a misa, at para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Ray Anthony Antonio Manlutak, Grace Fernandez, Mario Gina David, Nicole Monticello, Ana Marie Ducos, at para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Mang Lourdes Guanlao, Father Francisco Mendoza, ampo i Florida Canta. At para pu karing kaluguran tamung EMDC, ipanalangin tala king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Tahimik tala ngening idaun deng sarili tamung intensyon. Ginu ming Dios, magsaya kami king pamakisaut mu kekami kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Bustan mung ya ing maging sulu ring bie mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Dios ning lugud a biyaya, Dios ning alang lugud a ya, ibait ning Birhen Maria, usal ning tau kanya. Tau ing binatang Dios kaya, tau ing Dios ku tau ya. Ing kapayapan miras na keka, shalom, kapayapan keka na ya. Aldo-aldo na miras na ya. Dios ing anak meging tau ya. Karing Belen na ning Juda, Pasku aldo ning kebaitan na. Tau ing binatang Dios kaya, tau ing Dios ku tau ya. Ing kapayapan miras na keka, shalom, kapayapan keka na ya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting maluka ming ain, na ibat karing dakal mung regalu kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti bilalag mu kapamilatan nang Kristu ing alang angga mung tangka king kaligtasan at pepakit me bilang sala ding sablang tau. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming pakit keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo, kimta ya at datang ya pa, Maranatha. Amen. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Aleluya, amen, amen, amen. Aleluya, amen. Aleluya, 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 amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Happy New Year pu. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, pakisabi pu karing katubale, Domingo ngeni, atin ta pu pa pung misa potang alas 9 ngening abak, ampo pung alas 5:30 potang gatpanapun. At paganaka pu, bukas ampong Martes, January 4, January 5, ala tamu pung opisina at alang misa. Tandaan ye pu ita. Alang opisina at alang misa bukas, Lunes hanggang Martes. Paburen yu pung painawa ke saguli. So, misara ya pu ing pisamban, misara la ring gate, misara la ring egana-gana, ing mung guardia yang malakwan, ninuman lungub, mabaril ya. Pangaku ku, mabaril ya. Pat nung atin kong mete, papanayan ye pa mu pu. Pwede lang manaya ring mete, okay? Kaybat. So, pasibayu pu, pasalamatan da ko ngan pu, ikayung mimie mialiwang regalo kanaku, ting memie kalame, prutas, sapatos, malan, pera, makasobri, at deta pung mekaganaka kanaku, lalung-lalu na ing binye yu pung panalangin para kanaku. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, uli da reta, uli yu, misadsad tamu pu ining milabasan a Pasku. So, patuloy ta pung mipapanalangin, patuloy tayu pung gaganakan ing metung at metung, at pasalamat ku pu kekayu ngan. Pasalamat ku naman pu karing anggang organisasyun keti king pisamban. E ku na ngan banggitan, e gana-ganang sinaup pu, ban kanita maging masalese, matagumpe ing kekatamung seremonyas. Na lalung-lalu na pu, penimunan nang Brother Mok Kayanan, ing kekatamu pung presidente ning Consejo de Santiago. Pasalamatan taya pu ing Fiesta Committee na masipag ginalo, menigobra, ban kanita maging matagumpe ya ing milabasan tang fiesta, penimunan ne pung BM Tonton Torres. Dakal a dakal pung salamat karela ngan. Malaus ya pu ing kekatamung raffle draw ngening January 10, kaybat na ning misang alas 5:30 ning gatpanapun. Kaybat pu ing eleksyon para bayung Fiesta Committee, saka ku ne mu pu sabian ing date na nita. Tutuki pu, importante ini. Atin lang meeting deng anggang kayanakan, deng Santiago Apostol Media Group, deng Anak ng Santiago Apostol, deng Knights, deng Maidens, deng Mag-Serve, pati pu reng anggang kayanakan, karing Lecom, karing choir, e gana-gana pung kayanakan, atin lang General Assembly, lalung-lalu na pu deng opisyalis da. Dapat lang tumagun, at kaniti pung meeting keng January 10, kaybat na ning misang alas 9. Ulitan ke pu, importanteng pulung karing anggang kayanakan, keng January 10, kaybat na ning misang alas 9. Kaybat na nita, ing binyag, kaybat na pu ning binyag, den mung Knights, ampong Maidens, ampong Mag-Serve king altar, ila pung ating meeting. Okay? So, kaybat na nita, gatpanapun, January 10, deng Knights ampong Maidens ilang pulungan ku. Kayabe da pu ring karelang opisyales. Kaybat deng EMDC man, atin lang meeting potang gatpanapun, kaybat na ning misang 5:30 PM. Ing e tumagun, masisanti ya. Okay, very good. Kaybat pakisabi ku pung mayap, lalung-lalu na kareng Knights ampong media siguru, okay, nung pwede pung ibalik ta na la reng megamit a gamit kilwal, ditak-ditak pung balik ta na la keng dati dang lugar. Ditak-ditak magligpit ta na pu. Okay, so, reng e gana-ganang ating concern, deng Knights, itang altar karin, linisan yu ne, reng makanyan pu, reng cords da reng media group, e gana-ganang pung kai. Okay. So, deta mu pu, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. At ngeni pung sasaratan ne ing Pasku, kaniting kapagmasusyan king pamipahayag ning Ginu, amis da ko pu kanyan keng simbang bengi. E ya pwedeng ulitan itang simbang bengi. So, mikit-ikit ta naman, mikit-ikit ta pa naman pu. At buri ku la pung pasalamatan, at dinan yung mayap a oras, at anyaduan ku ing panalangin pu para kanining kekatamung seminarista, i JM Ampoy Ronel. Palakpakan ta la pu, reni seminarista. Ing sipagan da ampong katapatan, mibalik no pu seminaryu ngening gatpanapun. So, pakipangadi yu pu, ban kanita manakit ta na naman ordinasyun keti Betis. Ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta ngan pu. O Dios a Ibpa mi, antabayanan yu ke pu kareting bayung aldo niting bayung banua. Saupan yu ke pung maging biasa, biasang manintun aliwang dalan, biasang makiabe king metung at metung, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tang assignment ngening paruminggu. Panikuanan yu pung manintun aliwang paralan, aliwang solusyun karing mialiwa yung problema king bie. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, dakal pu salamat king kekong. E na ko pu papalakpak, e na usu ita. Dakal salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu, potang muli kayu. Good morning pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.